Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle cheesecake yapacağız. Cheesecake'imizin tabanı için 2 paket burçak bisküvi, 100 gram tereyağı, yarım çay bardağı süt. Bunları güzelce bir karıştırıyoruz. Karıştırdığımız püsküvimizi kelepçeli kalıbımıza döküyoruz. Tabanına güzelce yayıyoruz. Yayma işlemi bittikten sonra kekimizi hazırlayana kadar buzdolabında bekletelim. Cheesecake'imiz için malzemeler: 4 yumurta, 1 su bardağı şeker. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Yumurtamızla şekerimizi çırptıktan sonra 500 gram labne peynir, bir paket krema, 1 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilya. Bunları da güzelce karıştırıyoruz. Önce yavaş yavaş karıştıralım arkadaşlar. Güzelce çırptığımız kekimizi kek kalıbımıza döküyoruz. Derecede ısıttığımız fırında 40-45 dakika pişiriyoruz. Cheesecake'imizin sosu için 1 bardak su, 2 paket orman meyveli sos, sosumuzu ocağımıza alıyoruz. Ocaktan aldığımız sosumuzu cheesecake'imizin üzerine döküyoruz. Sosumuzu yaydığımız cheesecake'imizi buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Videoma like atmayı ve abone